Mipite tung zong lungdam, amen. Tua le tuni hih munah kikhawm theihna vekpi tungah lungdam. Tua le gamlapi pek pan hong pai mate, wa Dalnote innkuan, Dalnote nuta tungah zong lungdam, amen. Khut bengna pia dih ni ei. Amen. Tangzang lo ahi hang a zang chengcheng dan mang tung mawk e maw. Dalno zong zan ni, naupangte mate, spring break, Sunday school munah zong amah kihel thei. Tua in lawphuai sang, amen. Khangnote zong zan ni na lianpi khat na zo thei ung, amen. Tua pen bang hang hiam cih leh nong pawlpi mite thungetpihna le na piakkhiatna hang uh hi, amen. Amen. Tua bek tham lo, dena mate, dena khauhsuai lim mahmah hong bawlsak Nu Tawite innkuan Pasian in thupha pia ngiat ta hen, amen. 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 Tua in lim hi mai ei maw. Pizza zong vik, naupangte letcian teng khangnote ne. Tua bek tham lo, khauhsuai zong mate, a kisam hi lo, val kingkeng, deihtaka kine hi mai. Tua hi in, no i piakkhiatna tang hi, amen. Pasian in a zah tampi in thuk ngiat ta hen. Tuni Pasian kammal i pai ma dan a Sia Sian Pu zong gen in mate, ka nasepna uh thupiang khat, introduction ci ni ei, kong gen nop ah Pasian kiniamkhiat ni khat hong phawksak kia uh e. Bang hiam cih leh zingsang tung hi in amau ka company uh a maintenance supervisor pa le company dangah mi khat ci ziau ni maw. Amau lampi kituh dan ahi ve. Lampi kituh dan kidelh suaksuak pian uh hi in. Nasepna kuan hong tung, ka company zong kinai e. Nasepna gei hong tung uh cianga khawl tuakin, awm kitat kei ci ziau ni maw, awm kitat kei, kitum dekdek a, awm khawng kihih kei dan uh ahi ve. Tua in Mangte mah chest bump cin maw, kihih kei uh e. Kihih kei uh in tua pen maintenance supervisor pa pen amah tha gol ci taka gol e. Pi gul le man nih le lang kim pha hi ve. Ei mah panga ding le i cia khong kipha in maw. A tum pa pen kei cia bek pha e. A hang pen kei cia pha kang pen a ban pen i phei cia cia. Lawmte in amah mawtaw kiphak ngeingai ciang na mu uh e. Kilai bek kilai lang kisawn kei phot uh e. In a neu pan deihtak tumin mawtaw hawl in taikhia. A hang pen license plate kimu ahih cianga, tu kikan thei ci ni maw. Bang piatana om hiam cih leh a nih uh a kisawn in khat pan a tup pen bang ci ni, amah lamah kidal a tum hi cin kimawhsak ngam lo zel cih dan khawng e. Tua ciang a tukpa pen wa a tumpa khauh lua ciang tukin a lu le concrete kidenna nei in khua a nai banga phawk lo ci ni maw. Tua ciang zato kipuakin ka zak kik uh ciang bang ci, banga kigen hiam cih leh hih a lu ci ni maw, a skull pen khang cih ciang dong e. Cihnopna, hih munah khat na kiniamkhiat ziau leh mate, a piang lo ding thu na hi mawk e. A tumpa zong cipak ni, a si leh zong kisik nang tampi na, kei tup hanga mi khat si cih pen a tawntungah bei thei nawn lo ding. Tua ciang pawlpi mite tuni kong remind nop ah bang hiam cih leh kiniamkhiat ni, amen. US khawngah mate lampi khawng kituh a, a gilo khat in thau khawng tawh hong hut phei ziau thei e. Tua hi in ei pawlpi mite ahi zongin mate online pan ngaite kiniamkhiat ni, amen. Hih gamah a gilo nuamte deihtaka gilo thei mawk e maw. Tua in Pasian in kiniamkhiat ding khat hong phawksak e. Kei bang le ka mai-ah a kai piante khawng hon tum ziauziau thei pawl kai cianga mate. Ei, i bang kidop ding hi ei. Bang ci ding hi a, kitan vet lo ding e, hong kitum sibup dingin zato tung dingin i lu khawng khang ding cih pen mate. Lampi kiluana pan, kiluhna pan a piangin kitan vet lo mate. Tua in James sungah zong bang na ci hiam cih leh a hun tung ciang hong lamsang ding Pasian i khut nuai-ah na kiniamkhiat un ci. Topa Jesu in bang ci lai hiam cih leh na pak langkhat kitup beh tham lo, a langkhat zong a tup nop a leh pia lai in ci mawk e mate. Tua ciang na puan deih gawn, na puan hong sut a leh pia in ci lai mawk e. Cihnopna kiniamkhiatna a gen nopna hi ve maw. Tua i kiniamkhiat ding kisam cih pen tuni kei bangin phawk deuh in, amen. Amen. Tua ciang ka zi neih khit ciang mah bang phawk, kiniamkhiat ding phawk kankan leh bang hiam cih leh dana khawngah mi khawng tawh kitotna, lungkim lohna khawng nei dingin mate. Cih leh leitung pan hong kimangsak ziau mawk leh a buaihuai mahmah ding, innkuanpih ta teng om mawk ta in mate. Tua kiniamkhiat kankan om lo, amen. Amen ci ni ei leh. Kigitlohsak nang zong na hi vet lo hi, amen. Tua in Pasian, Topa Jesu pen bangzah ta kiniamkhiat hiam cih leh Pasian tawh level khat omna mun nusia lianga mate, eite a ding hong si hi. Tua i phawk ding kisam hi, amen. Tuni Pasian hong piak thulu pen bang hiam cih leh hong honkhia Pasian, amen. Ci ni, hong honkhia Pasian. Na kim na pam a i mutsuak piante a ham cuaicuaite pawl mate, na lokkhia dih vo. Amen. Na lokkhia dih vo, tho vo na kici vo. Zingsang nai 10 a kipat ciang breakfast ne khin a tamzaw kipai kha ding mate. Tu hun lian khawng a breakfast in hong khim ta ding e. Nai 2 kikhop lai pen i gilkialna in hong phawng ai cianga hun zong kingai zo lo mate. Ai hang tuni pen attention pe ding hi hang, amen. Kha Siangtho in hong phong ngiat ta hen. Hi takah Topa Jesu hong paina lamlahna tawh kisai mate, Paikhiatna sungah a genna thu hin, Paikhiatna sung pana a thupiang mate, Egypt a piang natna, i kial Egypt a piang gimna nam sawm thu tuni gen nuam hi hang. Amen. Egypt ah pen gimna nam sawm piang, tua pen themcik ki review kik ni maw? I phawk lai hiam? Ok. Bang piang masa pen ai tam? Gen dih vo. Egypt ah gimna nam sawm piang mate. A bang gen kha zaw nam sawm ci ni maw? Ok. Nambat khatna bang hiam cih leh tui pen sisan suak. Tua pen Paikhiatna a lian 7 a neu 14 pan 24na sungah om mate, Lai Siangtho pen vekpi a sim kei ni ong, a tom a hong gen leng. Tui pana sisan piangsak. I nuntakna a kisam pen ahi. Tui mate, Egypt te, tua hun lai Egypt te hi zong, Israel minamte hi zong, a kisap pen uh Nile gunpi ci ni maw? Nile gunpi pana hong luang ahi zongin Nile gunpi tui dawn ahi ve tua hun lai Egypt ten maw? Hin tui khempeuh pen si piang. Pasian i thupha piakna lo, Pasian i hamsiatna na hi mawk e. Bang hang hiam cih leh hih takah pen Pasian in honkhia nuam lo ciang gimna pia. Hih gimna nam sawm pen Jesu sang lo hi leng maw, i tuah khak ding thu na hi mawk e maw? Tua in hong honkhia Pasian in hih gimna nam sawm pen i nuntak sungah hong tuaksak lo hi. Amen. Amen. Topa Jesu in Johan sungah mate, Johan mopawi ah ci ni maw, mopawi ah Topa Jesu hong pai, tui pen Topa Jesu bang piangsak hiam cih leh lenggahzui piangsak mate. Ciamnuihna khat ah bang na kigen hiam cih leh, a pastor pa uh zu dawn thei pian e. Zu dawn thei pian ahih ciangin khatvei a zu hai tawh pawlpi upa khat in mudan ahi ve. Tua ciang pastor pa zong, "Sia nang wine khawng dawn maw?" ci leh, "Topa Jesu in na piangsak leuleu maw ka?" ci khawng maw. Hih munah pen Topa Jesu in a gupnop man a hi. Amen. Tua in Pasian in hong gum nuam cih pen i theih det ding kisam hi. Hong honkhia nuam hi. Palm Sunday i a khiatna zong tua hi. Topa Jesu eite ading hong honkhia nuam a leitungah hong pai hi. A gimnapi in nam khatna pen si, tui pen si piangsak. Pasian i piangsak mah hi. Ahi hang hong honkhia nuam Topa Jesu in pen tui pen si piangsak lo, a kitangsam mahmah hi. Tui pen lenggahzu piangsak hi. Amen. Amen. I nuntakna sungah siang kei leh tui pen kisam den hi ve hang maw. Ahi hang tua mopawi munah bang kisam hiam cih leh tui kisam lo, lenggahzu kisam mawk e. Tua ciang Lai Siangtho namtak a ka sim ciang bang phawk kei hiam cih leh Topa Jesu tawh pen tua mopawi inntekte pen kinai ding cih pen phawk e. Bang hang hiam cih leh lenggahzu a beilam kuan thei masa pen a leh Topa Jesu nu'n thei masa pen e mate. Tanu khawng na hi thei mawk e maw. Ci pak ni e, ei i ngeina ci ni e. Mopawi khawng ah an kivang ngeingai ci ni maw, ko bang mopi lai ci ni maw. Nek le dawn khawng bei cih pen tanupite pen thei ding ahi ve maw. Tua dan mah Topa Jesu nu Mary in na thei e, tua ciang Topa Jesu kiang va gen vo ci-in. Topa Jesu kiang ciang Topa Jesu in nambat khat a maizumna uh selsak. Nambat nih ah Topa Jesu in honkhia hi mawk hi. Amen. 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 I nuntakna tuni ciang i phawk det dingah bangzah ta haksatna om hang Pasian in hong honkhia thei lai hi cih pen i phawk ding kisam hi. Amen. I nuntakna beidah dong ding tui kisam mah, tui dawn det ding kisam pen si piangsak in haksatna lianpi pia. Tua in Pasian in i nuntakna maw haksatna hong pia thei e. Pawlkhat in bang ci hiam cih leh Pasian in haksatna hong pia nawn lo ci a, Pasian in haksatna hong pia thei e. Thu hong hilh thei cih pen i phawk ding kisam hi. Amen. Tu hun ah pen i thu ngai khem, i thu gen khempeuh hong ngai ding kideih in mi zaknop taktak kigen thei e. A kuakua hi zongin mate. Ahi hang kong phawk kiksak nop a Pasian in hong it leh gimna hong pia thei hi. Amen. Amen. Topa Jesu zong maw, gam sungah a kizet dingah Kha Siangtho in puak ahi maw. Satan va pai-ah va zet hi lo ahi maw. Topa Jesu om omna Satan va delh kei hi lo. A kizet theih nang Kha Siangtho in Topa Jesu pen gam sungah na puak mawk e. Tua in Pasian i nuntakna thu hong hilh nop ciang a tuamtuam a hong hilh. Ahi hang hong honkhia ding pen zong amah mah hi. Amen. Amen. Tua in gimna masa si piangsak. Gimna nihna tuak kik ni. Uiphuk piangsak cin maw, frog. Next slide na pai vo leh. Hi zong a sim nuamten mate in tung ciang Paikhiatna 7:2:25 tua ciang a neu 15 dong a tua kikal a om maw. Uiphuk tawh kisai pen bang hiam cih leh, Mangmuhna sungah zong maw uiphuk tawh kisai na gen, uiphuk a gen a le pen kha ni na gen nopna hi e. Mangmuhna sim ni maw. Mangmuhna 16 a neu 13. Nong suaksak thei ding uh hia? Mangmuhna a lian 16 a neu 13na. Ok, a zon laitakun mate en a sim ni maw. Tua laitakin gulpi kam, sihang kam, thuzuau hilhte kam sung pan uiphuk tawh kibang a kihhuai kha gilo pawl thum a pusuakkhia ka mu hi. Uiphuk tawh kisai pen kha nin kha gilo ahi ve. Tua in i nuntakna Pasian i upma kha nin kha gilo hong ninsak den om e. Tua hong ninsak den kha nin kha gilo in i piangthak khit zong i lungsimte hong ninsak nuam den lai cih pen i phawk ding kisam hi. Ang tua pen kua in hong honkhia thei hiam cih leh Pasian hi. Amen. Topa Jesu hi. Ei a ding hong sikhia Pasian hi. Mangmuhna sungah na gen hi. Uiphuk i khiatna bang hiam cih leh uiphuk tawh kibang a kihhuai kha gilo ci maw, ke maw. Bang kha nin in i tapidaw nuntakna na sem thei hiam cih leh, kha nin in na sep zia thaimcing gen pak ning e. Kha nin in bang hangah na sem ciang nambat khat, Pasian na limtak i sep theih lohna i lungsim hong ninsak e. Nambat nihna ah thu-umte lak le thu-um lote lakah teci hih theih loh nangah i nuntakna hong ninsak e. Tua pen kha nin in na sepna hi. Hi takah uiphuk ci leng, uiphuk pen tam cih takah tam ahi ve maw. Bang dongah kah hiam cih leh kumpipa i lupna tung nangawn ah kah in bangmah kisem thei nawn lo mate. Mun luah mang. Tua ciangah Egypt mate, Pharaoh kumpipa i siampite in zong a mang nang hih thei tuan lo. Tua Pasian kiang pan hong pai, Pasian i hong sinsak nate pen Pasian kiang pan hong pai ciang Pasian bekin lakhia thei cih pen tuni phawk ding kisam hi. Amen. Ang i theih den dingah uiphuk dana kha nin kha gilo hong ninsak nuam om den hi cih zong i phawk ding kisam hi. Amen. Amen. Tua a thumna ci ni maw, a thumna en ni e. Thokang. Thokang bang ci ka dektak hi mate. Thokang, gnat eye kial lice cin mate. Paikhiatna sungah thokang pen bang a gen nopna a tam ci leh, hi takah a patna le nihna pen mi kim i thuak khak, Egypt khempeuh in thuak kha hi ve maw. Ahi hang Israel minamte in thuak kha lo. A mu kha veve uh mate. Tuan Pasian tawh om leng maw, Pasian tawh kithuah leng bang thupha kingah hiam cih leh, mi na thuak khak na en thuak kha lo cih thupha kingah se. Amen. Amen. Haksatna i tuak khak a kibat hang i lungnop dan kibang lo cih khong pen Pasian a ompihna hi. Amen. Amen. Egypt ten zong thuak cih takah thuak, nambat khat, dawn ding tui om nawn lo, si. Si pen namsia mate, nambat khat maw. Ia sagohgoh ten zong thei ding, sagohna khong a le pen sa kigohgohna mun bang le namsia deuh e. Si hanga namsia deuh ci ni maw. Natna khempeuh zong si pan kibel baih pen e. Tua si khong, tua ciang si pen zong nuntakna nga thupi pen se lai e mate. Ahi hang pen kidawn thei lo hi mawk e. Tua dan i nuntakna, tua dan haksatna hong tung thei hi. Ang Pasian mah i pomte ta ding kisam hi. Amen. Amen. Hi takah a thumna thokang. Hih thokang ten pen pet thei ci ni maw. Thokang in hong pet le nop hia le. US a bel tho pan hong kikhung nawn kei in mate. Mandalay khawng bang. Mandalay khawng zong hia siapate zong om le, Mandalay a pai ngeite zong thei de. Zangkong sang Mandalay suk zaw e maw. Mate, hua Pu Khupte pan le Mandalay pan e na maw, Mandalay ta, Mandalay tu khawm nu bang maw. Mandalay a thothak zan pen mate, mun dang tawh kiteh thei kei e. Thopuan sungah khat hong lut le a dang tawh hong lut khawm hiam cih ding mang om zen mate. Pet ziahziah uh hi mai e. Tua hi in, tho in hong pet le pen lam ah tho pongpong pen natna a pua nam ai maw. Natna pua nam e. Hun khat lai Australia gam ah 2010 kum ah khangno lawmta, kum 18 lawmta pawlkhat om in, kihangsak pian un. Khayu nam khat ci ni maw, khayu ei pau bang kici a le? Kep ci ni maw, tok, tengkol he. A pangah khat pai khat mun, a lawmten bang ci hiam cih leh, nang na hang a le ne in ci e. Khat pan a ne nuam lo a hang lawmten, nang hang kei teh ci. Ci a ci a tawpna mah zong kihangsak in ne e tua. A nek khit a sawt lo nitak ciang bang piang hiam cih leh pumpi zawmang. A sit uh ciang siavuanten bang mu hiam cih leh tua toktol maw, tengkol, toktol ci ni. Khayu ci ziau ni maw, snail. A vai thei ding ci ni maw. Tua sung pan tho nam khat i a puak bacteria lut in tua bacteria pen a taktak a ci. Mi si sungah nungta zo lo ci sawtpi tak. Ahi hang ci. Mi khuak sungah nungta thei ci mawk e. Tua a khuak sungah paito in. Sibup. A si zong 2017 a tua khangnopa si pan e maw. A kan a tunga a cidam mahmah khangno kum 18 khat pen nitak cianga sibup pa a pumpi zaw pan siavuanten a hang thei zo vet lo e. Hang thei lo in tua ciah kankan uh ciah lawmteng tawh bang ne kha zu ne le lah tua dan ci lo ding maw. Pumpi zaw pah ci dan hi pah lo ding. Amah pen a kum tampi zu dawndawn hi lo mate. Ciah kankan uh ciah lawmte teng tawh kihangsak a tua mate khayu ci ziau ni maw. A nek kiauna pen a lawmten a gen ciangah a kan uh ciang tua khayu sungah hih bacteria nam khat om tua pen bangin sukpuak to piam cia tho in tho sukpuak to puak e. Tua i nuntakna mate thokang tawh kip bang a kia le haksatna thokang tawh kip haksatna tampi hong tung thei ding hi. Tua pen kuan hong honkhia thei hiam cih Pasian bek hi mawk e. Amen. Amen. Tun nong gen lo na haksatna uh tampi om ding. Innkuan sungah hi zongin, i nasepna hi zongin mate. Makai i hi a le i makaihna hi zong, nungzui a le i nungzuihna hi zongin haksatna tampi om kha ding hi. A i phawk det dinga tuate pen Pasian in hong kiniamkhiatsak nopna le Pasian in na manihna ah ama i vangliatna muhsak nopna hi. Amen. Faro kumpipa bangzah ta lungtang khauh hiam cih leh midangte siang a man awlmawh lo hi mawk e mate. Midang na makha si piang dawn ding om nawn lo, awlmawh lo. Hong khah ning cin khah tuan lo. Na manihna uiphuk ukeng dan ka ning tampi nawngkaisak hong khah ning cin khah tuan lo mate. Israel ten zong Pasian in nasepna lamdang nam 10 mu ahi maw. Tua pen thuhilhkikna sungah Pasian in na gen kik. Ka thu nong man uh a ka nung nong zuih uh a leh Egypt ah piang gimna nam 10 kong thuaksak kei ding hi na ci mawk e maw. A ka thu na mang kia na cihna na om kiau ahi ve maw. Tua hin tuni i phawk ding kisam hi. Amen. Amen. Pasian in hong it lua ahih mana thu hong khen ding zah khen lo na hi mawk e. Tua pen i phawk ding kisam hi. Amen. Lina, gimna nam lina bang hiam cih leh tho ci ni maw. Tho pen, tho in bang nawngkaisak hiam cih leh i ganhingte nawngkaisak e. Number khat mate tho, i khualam khawng tho kimu ding mate. Kei zong hih gimna tawh kisai min bang dana gen ai tam, a kia le bang tho ai tam cih khawng sim kik sin e. A lamdang lua lo hi lo, tho na hi lel e. Tua lai khawng tho kinei khawng om ai tam cin kei zong en kei maw. Tua hun lai tho le ei hun tho khawng kibang lo ai tam. Cin khawng kei le tho na hi lel in maw. Ai anga pen hong nawngkaisak mahmah na hi mawk e. Egypt te tho in nawngkaisak. Ang hi tho in bangzah ta nawngkaisak hiam cih leh ganhingte tungah zong bawm. Tua bek tham lo, mi tungah zong bawm mawk e. Tua hi in i nuntakna hong nawngkaisak mah, i pumpi tungah a bawm nainai mate. Ai kia i lungsim tung khawngah tho dana a bawm keina om ding hi. Tuate pen Pasian bekin suaktasak thei hi. Amen. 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 Tua i phawk ding kisam hi. Ngana. Tuni Pasian in bang i gimna hong gensak ai tam cih kei zong kei le kei kilungngai e maw. Palm Sunday ah a hih gimna teng, hih gimna teng nam kua khit cianga mate, pai sitatna hong pai pan ai ve maw, nam sawm nadinga maw, hotkhiatna mate. Aw Pasian in hong gensak pen i pawlpi mite a kisam pawlkhat zong om in ci, ci tu ding phawksak. Amen. Ko innkuana zong a kisam om ai tam cih zong Pasian in hong phawksak hi. Ngana ganhing teng si ziahziah. Tun bang ci pak ni, hih dana ganhing si, dana US a ganhing si le maw, nambat khat sa kine nawn lo ding hi e. Mehte mehgah taktak ne ding ci leng zong sawtpi kine zo lo ding mate. Nambat khat tam man, tua bek tham lo. Mehte geh mehgah le bei pah ding e. Tua in ganhing si mate, ganhing khempeuh si. Ganhing sihna pen ei laka Sia Sian Pute kana a tel ding om kei mate. Tua in Sia Man Zan a tel cih taka tel ding mate. Zingsang khawng ciang vokno teng na khal cih khawng e. Si cihna mate, vot lua cianga. Gankhawi ten bel thei deuh ding e maw. Tua bek tham lo. I khawi gante bek ne a nungta hi leng bangzah ta i nuntakna haksa mawk ding mate. Tun gan i khawi lo hang ci ni e. I nasepna khawng, i company khawng in a deihzah a customer nei nawn lo mate. Ai kia long supply chain cin outsource mate, a kitangsap vante uh gamdang pan lei thei nawn lo. Tamzaw Sen gam khawng pan kilei cin maw, Asia khawng pan kilei thei nawn lo le i company bang kha guk bangin, kha guk sung bang i company na product bawl zo nawn lo ding hi le kua teng buai pen ding, ei teng buai pen ding ve hang mate. Tua in ang tua teng pan Pasian in hong kem. Amen. Amen. Ang Pasian i ompihna sungah i om ding kisam hi. Israel-te bang suahtakna ngah hiam cih leh omna uh mun kiau hang na hi mawk e. Hih munah khatna pan kuana sisan pana i vet lo ai maw. Pasian i ompihna sungah a omna hang bek uh suahtakna na ngah mawk uh e. Tuan tua Pasian i ompihna thupit zia. Amen. Tuni phawk ding kisam hi. Amen. Nungsung teng zong huai kiang ci e. Khamangthang a ding bang ci ding a, thu ka ngelh lo zong sawt e. Ka khangno zawk pia lai ci ni mate, klua pa hi nai ken mate. Tuma kum 10 lai val khawng ci ni maw. Mai na mang nui kei ta. Tuma kum 10 val lai khawng a siang ka le khamangthang maw, vei a thu ngen a kikap ngaungau ngei ai maw. Kei kap ngei kai. Ang tun pen tua zahta hi nawn lo mawk e. Mangmuhna ka sim ciang Pasian in phawksak e, Efesa pawlpite kiang. You have forsaken your first love na ci mawk e. Kawl Siangtho ah bang na ci hiam cih leh ကနဦးမေတ္တာကို သင်စွန့်ပြီ na ci mawk e. Na piangthak cil a nong it zah nong it nawn kei teh ci mawk e. I piangthak cil a khamangthangte vei a i kap ngaungau zah dan a i kap nawn kei a, i vei nawn kei a la maw. I kisik kik ding hun ta hi e. Amen. Topa Jesu pai ding nai ta. Kei zong nungsung teng zong tua ka lungsim sungah keu kisa lua e. Khamangthangte a ding thu ngetsak mah i pawlpi pawlma i nget dan ci ni maw. I mission-te a ding zong thu ngetsak. Ang ca khamangthangte vei kei a kap kei a thu ngen cih pen ka nuntakna kimu nawn lo mawk e. Mangmuhna ka sim ciang Pasian hong phawk kiksak mawk e. Mawhna dang ka mu kei ci Efesa pawlpite kiang mate. Himah kei mudahte zong mudah mawk te. Ahi hang kong gen in thu khat om bang hiam cih leh first love nusia ta mawk uh teh ci mawk e mate. ကနဦးမေတ္တာကို သင်စွန့်ပြီ a kia သင်ပယ်ပြီ na ci mawk e. I piangthak cil a Pasian it zah pen ki-it zo nawn lo thei. Kikeu thei mawk e. Bangin hong mangngilhsak ai tam kei le kei zong kidong ing e. I nuntakna a senpi lua ai tam mate. Haksatna ka thuak nawn lo a, poma na sem leng innkham kinei ding, bill kipia zo ding, duhduh kine zo ding, nuam kisa mi ki-eng lo ding. Tua hang khawng a hun khat lai a tam, i vekpi a tamzaw ci ni maw, i vekpi phial a zong khamangthang vek kikap ngaungau ngei ding hi. Tua dan a na om nawn kei a le pen Pasian i phawk kik hun ta cih pen tuni thang pe nuam ing. Amen. Amen. No hi lo kei ngiat zong tua dan a kiphawk ngiat ing. Aw, khamangthang ka vei ding zah vei nawn kei sing e. Sum zong pia kha mah ni teh. A thu ngen a kap ngaungau cih pen i nuntakna om nawn kei a le maw, i kisik kik hun hi mawk e. Khat veivei ciang Topa Jesu nih vei hong pai nading ei thu-um mite ei le ei kigen kei hi ve hang. A khat vei ciang Topa Jesu hong pai masakna pen a za nai lo zong tampi na om mawk thei e maw? Tuate vei ngiat a thu i nget ding Pasian in na lungsim sungah a thakin hong pulak ngiat ta in. Amen. Amen. First love na ci mawk e. First love pen siang gen leng maw, papi nupite kankan a tel ding kuamah om lo mate. Khangno zi nei nai lo, lawm ngai nei ing a cite in zong tel lo ding first love pen. Ei papi ci ne mah, kei le kei bang ka awm kibeng ding. Ei tangin tel lo ding mate khai pu. First love. Tua ciang maw, first love pen i zite in tel zaw lai ding hi ei mate. I kiten cil a i ki-it dan le, no mah pawlkhat bang mate, tu bang a nei khinte bang na kiten cil lai le, na zite a dong kik lecin i kiten cil lai dan a kong it hiam, na kidong kiau pak vo. I kiten cil lai dan a kong it hiam na kici kiau dih vo. Zum kei vo maw. Tuan kuamah zasak se dah vo, no le no kina kidong, pakap bang a kiu i cih kei dan maw. A tung pan ka mu. A Pasian in maw tua dan a it suaksuak, amah it suaksuak ding pen na deih mawk e. Amen. Amen. Gimna nam gukna meima tum. Hih meima tum pen zong ganhingte tungah zong piang ei, mi tungah piang, mite in thuak hak pen ci ni maw. Paikhiatna 9 a neu 8 pan 12na om. Boils. Meima tum a gol mahmah. Tu hun ah le uilut khong ai tam mate. Ei, uilut pen maw a poina kei bang ka neu lai a ka nung lam a nei sia, ka nung lam cia a di thilang gen nawn kei ning maw. Tu ding in kitu thei lo ci khong e. Ding ken kan ci khong. Neu lai bang uilut hau mahmah mawk e. I siangtho lo hang zong hi thei tak mate. Ci ni ei, uilut tampi hi lo. Khat nangawn i pumpi sungah om le uilut khat in cing na sak zo ai maw. Kal khat bang a kei le kal nih bang mate. A vekpi a paikhiat masian na mawk e. A vekpi a paikhiat nangawn khat vei ciang kuak keukau lai tua sung nangawn ah ahi lo khong lut thei lai. Cihnopna hih dan natna pen thuak baih vet lo mate. Tua gimna pen Egypt-te Pasian ompihna sungah om lote na thuak kha mawk e. Hih pen sisan tan nai vet lo ai maw. Sisan pen a sawm nang pai pan ding mate. Sisan tawh a Pasian ompihna sungah a om Israel mite hih pen thuak kha lo mawk e. Lai Siangtho en taktak lang maw, Israel mi hi cin Goshen a om lo a mate. Mun dang khawng zaw hel a pai Egypt lak khawng a ten thuak kha lel ding hi ei. Israel kem khempeuh a kem hi lo ai maw. Goshen mun a om khempeuh, a om khempeuh a kem ai maw. Tua pen i theih ding kisam ei takam mate. Pasian ompihna sungah om den leng maw Pasian in hong kem e. Amen. Khat veivei ciang a tamzaw i kikhop zo nawn lo ciang maw, kikhop ding kikin lo semsem, bangci kikeu semsem e. Pasian ompihna tawh i kigamla semsem e. Tuan zan ni zong khangnote mate, priority thu cih thu tawh na gen ing mate. I nuntakna thupi tampi om mah e mate. I sem masak ding zong tampi zong a priority i usa pei ngiat ding na om mawk e, ei thupi thu um mite mate. Man lo pipi mah Pasian biakinn zuan tangtang cih pen Pasian i deih lungtang hi mawk hi. Amen. Amen. Dave Ramsey mate ka deih mahmah pupi pan bang na gen hiam cih khat veivei ciang amah pen mi ana lo a gen ziauziau in, leiba khawng na nei a le ci, nasep khat bek tawh gim lua ci ken ci, hih gam ah mi khempeuh nasem gim hi ci, khat sep beh la na leiba pia mengmeng ci mawk e. Bang phawk sa hi mai khat veivei ciang ei gim ing ci mate. Pasian i zong ding na kizong zo, thu i nget ding na kigen ngen zo lo mawk e. Ahi hang i phawk kik ding bang kisam hiam cih leh i vekpi a gim hi hang. Amen. Gim pipi mah Pasian maipha i zong ding kisam hi. Amen. Telsiam ding Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Natna tuamtuam thuak kha uh hi. Sagihna, gial mate. Gial kia. Gial pen tua uh la gial, a gial kiate gol kha ding hi mate. Ganhing zong si ci a ciang a maw. Kithuak zo lo ci ni maw. Gial kia leh pawlkhat bang gial kia, mawtaw khawng bang leh zong pawlkhat man kitam zo ciang om mate. Ang bel i tuak ngei a man kitam zo ciang gial hi taka. Om bel om in kituak zo ngei khol kei mate, kituak khol kei. A mawtaw khawng bang leh kiclaim thei nong ai ve maw. Gial kia cin mate. Kiclaim thei se lo mawtaw zong. US a bel insurance khawng men gial hong kia i mawtaw khawng themcik Hih kha pian le mate kiclaim thei in tua zong hoihna khat. Ai tak a bel bangmah kiclaim thei lo mawk e. Ganhing a si hang zong mate. Tua Pasian kemna sungah om pongpong in insurance a nei hi mai vo. Amen. Amen. Tua hi insurance pi bang phawk kik hiam cih insurance pen Pasian bek ahi maw. Amen. Zani zong naupangte bang gen kiam cih leh, life insurance khong tam i neih luat leh i kim i pamte pen lauhuai zaw ta hi. Mikangte tampi om ai maw, a pasal in life insurance teng 20 nei a ciang a cin a vin a zin mate a pasal mangsak ziau ci khong om ai maw, tampi mate, story tampi om ai, bang ci la pasal si leh teng 20 ngah ding ai ciang a ci mawk e. Itna zong bei semsem mate. Insurance tung khong na kilungngam lungnga ta mawk e. Tua ei mi insurance hong zuakte khong zong mate, insurance bang hun ciang ngah thei ding ci lawphuai mahmah ke. A lawphuai i ngah nang pen lawphuai khol lo mate. A hang pen lawphuai lo e. Insurance hong lut ding pen lawphuai mate. Ai ha, i ngah na ha, i ngah nang ding a hang pen lawphuai khol lo e. Ang Pasian pen insurance a koih leng maw lawphuai ye. Amen. Amen. Inn khong hong deng pek hang Pasian in hong kem thei mawk ve. Amen. Ei Oklahoma bang hi leh bang tang kila le insurance khong inn bang hi leh storm ci khong mate, natural disaster mate, amah le amah piang thei mi bawl hi lo ci ni maw. Huihpi ahi zongin tornado bang ci ni maw, tornado khong zong insurance kila mate. Siapate bang hi leh nung deuh a mate, tua siau hi hang pen insurance ta inn a vek piang kheksak hi a tung teng sia. Amen. Tua pen insurance om hang hi mawk hi. Amen. Insurance om lo hi leh bai lo ding i nuntakna hi a hi taka. Tua dan mah Pasian pen insurance a koih kei leng maw, i nuntakna baih vet lo ding hi ei hun nunungah. Amen. Amen. Pasian ompihna sungah i update ding thupi hi. Tuan kikhop zong hanciam ni. Amen. Amen. Kikhop hanciam ni na kici tek vo. Ken hi takah pawlkhat bangzah ta thupi sa kei hiam cih leh, i vekpi a thupi mah hang ei maw, thupi lo ka cihna hi lo. Sunday kikhawm nuam ngiat a nasepna ah sawtpi a phalai mate, Pa Pau le Nu Dim Boihte bang mate, Pasian in bangzah ta thupha pia mawk ding. Amen. Amen. Pasian in thupha pia lo ding hi. Sunday kikhawm nuam lua. Sunday ni thupi cihna hi lo ai maw. Thu um mi tawh kikaih khopna pen Pasian in thupi sa mawk e. Amen. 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 Ei tawh kikaikhawm nuam ngiat a mate, kum tampi in thu ngetpih ngeingai ve hang maw, Pasian in tuni a gah mu kha, musak hi. Amen. Amen. Tua kikhop zong hanciam ni. Tapidaw mipil pawlkhat in bang na kankhia hiam cih leh, biakinn sung pan a khangkhia naupang le biakinn sung pan a khangkhia lo cih lam la kikhawm den lo naupangte pen ci, ni khat ni ciang haksatna tuak ai kia le kisiatna sungah om le om khak uh hang ci, biakinn a tung ngei naupang khat pen ci, hoih zaw masa hamtang hi ci mawk e. Amen. Pasian a telsiam nin thupha hong pia ngiat ta hen. Khut tawh i kaih zawh lai siah mate biakinn a paipih ni. Amen. Pasian a telsiam nin thupha hong pia ta hen. Tuan Goshen Pasian i ompihna sungah om Israel khempeuh gimna nam khat pan nam kua thuak kha lo hi. Amen. Amen. Tua i phawk ding kisam hi. Tuaksuk mengmeng ni, 11 lang mang hi ta mate, nai zong en kiaukiau ni. Ang ci le attention pen ci tu hunah nai lang pan 45 kikap mipi in attention pia zo ci, upate nai maw. Naupangte in pen minute 15 val le attention pia zo nawn lo. Mah kimawl ta e. Ei bel kimawl liang sam keng ni mate. Ai hang bel i lungsim kimawl ta ding e mate. I pumpi bel kimawl lo, i lungsim kimawl ta ding ai ciang a i gen ding teng gen mengmeng ni e. A giatna ah kauphe. Kauphe pongpong pen khanin a gen nopna ai maw. Dana uiphuk zong khanin gen mate. Kauphe pen, kauphe pen khanin a gen nopna. Lai Siangtho dang ah bang na ci hiam cih leh destroyer ci e. Destroyer ci e. Susia ngiat hi mawk e. Hun khat lai Israel ahi zongin, Middle East ahi zongin, nek theih lenggah khempeuh tamzaw bangin susia hiam cih leh kauphe in susia e maw. Tuan kauphe in a susiat loh nang pen Pasian i ompihna i om ding kisam hi. Tua bek tham lo, Pasian i sepsak ding pen i hon ding bang kisam ciang Malakhi sungah. Amen ci vo. Malakhi sungah na gen mawk hi. Malakhi khatna sungah mate. Note in, hih pen i zakzaksa ciangah mate, a vekpi a gen nawn kei ning a. Note in hih dan na hih uh leh na lo na khempeuh a susia thei pen in hong susia nawn lo ding hi ci. Amen. Tua pen kha ni na gen nopna hi. Malakhi khatna sungah na sim kik leu cin mate. Khat veivei ciang maw, i innkham tam mahmah hi in mate. I lah ding mel i neih kei leh bang ai tam cih pen i nuntakna i kisit kik ding kisam hi. Amen. Mi thum mi li bangin sem in. Cima na sem ci ni maw. Mi li bangin na sem in. Nuntakna haksa kei, sum le pai tawh haksa kei i hih ta leh i gamtat bang mal lo ai tam Pasian tawh cih pen i ngaihsut kik ding kisam hi. Amen. Mal leng maw khat kian na i sep hang Pasian in hong vak hi. Hong vak bek tham lo a lung kikham lo e. Tua Paunak sungah bang na ci hiam cih leh Pasian in ama thupha pen bang tawh kihel lo ci a leh lungkhamna tawh kihel lo ci mawk e, kihelsak lo ci mawk e. Na hoih neihna hi masa kei Pasian i thupha pen mate. A i neih khempeuh tungah lungkhamna kei lo lungnopna vive ahih leh Pasian i thupha na hi mawk e. Amen. Amen. Mawtaw bamba kerek liang khat na hawlhawl hang na lung a nop leh Pasian i thupha hi. Amen. Amen. Tua bek tham lo teng khat mawtaw khat pay off a na lungnop a na hawl leh zong tua Pasian thupha hi. Amen. Mawtaw khat 2000 man lei in pay off in a lungnuam lo a na hawl veve leh tua pen thupha hi lo hi e. Bangzah tan na pay off a hoih lo hang. Ang a hoih na tuan a hoih lo na tuan hang. Lungnopna a om ding ta leh tua pen Pasian thupha na hi mawk e. Amen. Amen. Tua in Pasian a telsiam nen thupha hong pia ta hen. Malakhi zong na sim kik leu cin. Destroyer ahi a susia thei ding nate kong susiasak nawn lo ding hi na ci mawk e Pasian in mate. Hong sin un ci, test me ci e. Laisiangtho sung Pasian sin ding mah Pasian in deih vet lo ai maw. Malakhi sung bek ah na om mawk e. Late sungah hi leh bel David kumpipa in ciam un bek ci ai maw, ciam le hong sin un kibang lo ai maw. Lim le lim lo pen i ciap ding kisam e. Taste and see that the Lord is good. Amen. Pasian hoih le hoih lo maw, ciam ding, met ana i ciap ding e. Test ci ciang pen lungduai maw, lungduai lo mate. Tua pen, tua dan sinna khong pen ei i deih a le thu um mite, iantang laitak khong lungduai le lungduai lo maw. Mate, nasep gim laitak khong a, inn khong a an na kiwan kei leh. Tua dan khong lungduai na kisin leh i lungduai dia. Nai 10 le nai 2 sip inn tung ciang a an na kiwan lo. Innteng nu le na vak lai hi le bel lungduai le lungduai lo kilang tak ding hi ven mate. A Pasian in hong test un a cih pen Malakhi sung bang na om mawk e. Amen. Amen. Telsiam nen Pasian in thupha hong pia ta hen. A kuana bei dek ta. Amen. Malakhi dena Malakhi 3:11na sungah maw i sim nop a le om. Tua bek tham lo. Tua bek tham lo ci kha nge be, tua bek tham lo i ke kuana maw. Darkness, khuamial. Khuamial pen bang a gen nopna hiam cih leh Pasian thukhenna hi. I mailam ding in zong i muh nawn loh ciang mate. Vision, innkuan a ding, ko innkuan ci ni maw. No innkuan hong pai ding kum 10 sungah bangmah geelna nei lo, lametna zong na nei nawn kei a le pen khuamial a thuakthuak kha hi ci. Tua Pasian i ompihna sung na lut kik ding kisam hi. Amen. Amen. Hih zahta, hih pen bang zahta mial hiam cih leh a mialna pen kimai thei ci mawk e. Ki-feel thei ci. Bang zahta mial tam mate. Khuamial lo pen ki-feel thei hi mawk e. A vot, tua i tel dingah bang hiam cih leh, yikhe ci ni maw. Froza khong i hon ciang mate. Cola khong i hon ciang ci ni maw. A votna pen ki-feel thei e mate. Leitung piana kipan hong pai lai dingah hih zahta thu piang ngei lo ci mawk e, mialna mate. Mial lo a kisa ki-feel thei mawk e, bang na na feel tam. Thei khang in sin nuam zezen e, ngai hang bel sin ding a bel hoih khol kei in maw. Mipilte bang le sin nuam lo ding e mate. Bang zahta mial ai tam. Tua in, i nuntakna maw khuamial hong lut a le Pasian ompihna sungah ei lut lo. Pasian ompihna pan gamla semsem ing hi hang ci pen phawk ding kisam hi. Amen. Amen. I Pasian nasepna, i makaih sepna zong, mate, i nungzuite i makaih zawn nawn kia leh, ci ni maw, okay, na telsiam maw, tua ka pau kia. Makai zo nawn lo, ahih kei leh zong i makaih dan ding thei nawn lo. Mate, vision zong nei nawn lo. Innkuan ah, mate, pa hihna tawh Pasian in makaih zan a mun ah hong koih ahi ve maw, pate pongpong, mate. Tua pen i phawk ning kisam ahi maw maw. Tua in, tate pongpong hi a, i tak a khangnote i kong phawksak kik nopna. Single lai, nu le pa tawh i om nak leh maw, nu le pa i ukna authority nuai ah ei om lai cih pen i phawk ding kisam ei khangnote. Amen ci va khangnote in. Amen. Jacob zong pen a pa inn sungah om lai a Pasian in thupha pia ahi maw. Mate, Jacob zong a pan thupha pia. Samsiatna zong a u pan single. Ci ni, a pa i inn ah om lai sia, a pa i ukna nuai ah om ahih cianga, a pa i thukhenna, a pa i khensatna tawh kisai a, a tate na mang ning kisam mawk e. Kei kum tam ta hi lo, i pa inn ah om lai a leh, i pa i authority pen i zat theih ding. Mate, i pa i authority man ning kisam hi. Amen. Tua tuni kiphawksak kik a. Tua hi in, tate hi leh, zite zong hi a leh pen, i pasalte i authority. Kawlgam galkapte authority dan hi lo, mate, Pasian thu tawh kizui a hong luangkhia ding ukna nuai ah pen thu i man ning kisam hi. Amen ci ni leh nupite leh tate. Amen. Tua bek tham lo. Ei pate zong mate, i nuntakna mial kei, vision nei nawn lo. Ka tate tu hong pai ding, tua hun tua hun ciang zi nei ding, pasal nei ding, tua dan a kalsuan ding ci vision nei lo a i mial kei a leh maw, mun dang pai kei ni, Pasian ompihna. Amen. The presence of God a zuan kik ni. Amen. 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 Pasian a telsiam ding thupha hong pia ta hen. A tawpna, a sawmna. Tacil sihna. Hih pen tacil sihna pen maw, Pasian in Israel minamte a sep dan ding na gen ahi ve maw. Ken bang um kiam cih leh Egypt-te zong Israel-te tawh na kilawmta mahmah zong pawlkhat na om ding hi ei mate. Si kizutna inn sungah Egypt mi ahi a na om khan zong na suahtakna ngah ding hi ei. Ken tua um ngiat ing. Ang pen tua dan a bel Lai Siangtho a kigelh lo maw. Ang kei upna tua hi. Tua hi a sawmna pen si kizut lo pongpong pen thahna na thuak mawk e. Dena ci leng ganhing pongpong Pasian in na that mate. Mi that nai lo ahi ve maw. Taka sawmna ah paisan nai ta mate. Vantung mite ang pai a that ding hi ta maw. Paikhiatna 11, a neu 1 pan 10, 12, 29, 33, 32na sung na sim kik leu cin. Pasian in zuih dan ding le sep dan lian ding na gen mawk e. Mate. Innkuan tawm a zawng pian a mate. Sa khong lei zawh kia le innkuan a kim a, i vengte tawh kigawm ding ci khong a gen ia le gen ai maw. Pasian pen fair mahmah mate. Pasian pen thuman mahmah ai maw. Sum nei innkuan le sum nei lo innkuan a gamtat dan ding zong na gen mawk e. Ei, no innkuan a sa na lei zawh kia mi na tawm uh a le na vengte uh tawh kigawm dingin mate. Sa pen huan ne ding, zingsang ciang bangmah ciansak lo ding, cian khempeuh bangci ding a le mei a haltum ding ci khong instruction Pasian in gen e. Tua i Pasian pen maw, thu hong gen ciang pen mawk gen hi lo hi e. Amen. Kician taka gen setset mawk e. Amen. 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 Tuan piakkhiatna tawh kisai khat vei lamah zong gen nging. Pasian in i neih lo hong piasak nuam lo ci pen ken zong um ngiat e. A khat veivei ciang maw, Kha Siangtho in hopih ciang i neih lo nawn hong piasak mawk e. Tua hun pen om ai maw, a tamzaw Lai Siangtho in le maw Pasian in i neih lo hong piasak ngei lo e. Elijah hun sungah zong a si dek ta mate, nung lamah zong gen nging maw. Meigongnu le a tapa bek om. Meigongnu neih pen bek kal ai maw. Abraham zong a neih a tapa bek kal e. Neih lohpi piasak lo e. Tua Pasian i nuntakna khat vei ciang maw piakkhiatna khongah min pia tai cin mate dem sawm khongah i piak lo ding thupi ai maw. Amen. Pasian i neih bek hong kal e. A na sung pan min bangzah pia thupi kei cin na sung pan hong pho kei, ka neih lo hang pia ning ci hun khat hong om ding e. Tua pen a khen telsiam ding Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta. Amen. Tua dan hun pen om ngiat e maw. A tamzaw Pasian in i neih bek hong piasak e, i neih bek hong kal e. Nungah bang mu hiam cih Africa Pasian nasem kamsang khat cin. Amau video kikha e maw. Kamsang pan bang dong hiam cih leh, thu ngetsak kawikawi in tua ciang tangval ahi sitset khat cin maw, kho tua sitset. Na banah bangzah nei na hiam ci. Tua ciang 2800 nei ing ci. 2800 tua pen tu mah lian ka banah transfer in ci. Kei zong ka muh ciang, ei, hih pen bang ai tam? Mate. Tua na khawng zong i kha i telsiam zong Pasian in gen ai maw, mate. Kha khempeuh na um kei un ci Lai Siangtho sungah. Amen. Tua pen a man tam a man lo tam Pasian bek in thei in ci. Ai hang kei Lai Siangtho tehkak a ka et ciang pen, hih pen bang ai tam? Mate. Na ban sungah tua zah nei ci, Pasian in tua zah transfer sak uh ci, ken um ding e, mate. Tamzaw i um dia. Note innkuan. Ci bang ni maw. No a tam lo ta na ban sungah tua zah pen biakinn a ding pay off sin vua ci, Pasian in hopih mawk leh. Ken zong amount dem taka gen thei leng pen Pasian kiang man pai ding ai ve maw. Tua lo bank khawng en kiukiau thei ka hih leh bel a tuam ci ni maw. Tua nai lo a mate, Pasian in zong pulak ngiat in tel taka thei, bang ci Pasian pen instruction tel taka gen Pasian ai maw. Tua nana Africa thupiang pen. Tua na khawng zong mailam ciang ei milak khawng om thei ai maw. A telsiam na Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Na bank sungah bangzah om ung gen in ci, gensak. Gensak, tua teng pen ka banah transfer in ci mawk e. Hih bang dan a leh na bank sungah tua zah om in. Tua pen Pasian in hong transfer sak in ci. Siangtaka gen zo leh pen poi lo ci ni maw. Tua pen kitelsiam lai mate. Ip kia leh ei leh Pasian tua hi. Tua pen na ban sungah bangzah om gen in. Tua teng pen ka banah transfer in ci khawng bel tam pian mate. Tua telsiam na Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua hi in, Kawl Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Kawl Lai Siangtho bang ci kha zawzen ing, Lai Siangtho sungah si lo tawh mawh kimaisak lo na ci hiam mate. Tua pen kuamah dang si lo, Jesu sisan bek hi. Amen. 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 Tua hi takah a sawmna ah, a sawmna thukhenna pen thumang lo khempeuh in thuak hi e. Na cih maw, na kim a pamte kiang thu na mang hiam? Tua ciang Jesu na sang hiam? Hih pen Israel ten zong maw, a kong biang uh a si na tat kei leh amau ta upa thahna na thuak ding hi. Pasian pen fair mahmah mate. Egypt ten zong na zakha a kong biang uh a si na zut leh maw, a si bek en ai maw, vantung mite na that ding, vantung mite mate. Si kizut maw, kizut lo bek na en e, a sungah kua om ci na en lo e. Sia khat bangin, uang gen lo, ei mi sia khat bangin a sungah zu na nek a, bang na hia, si kimu leh ci mawk en. Tua bel thei lian ka hi maw. A gen ngei om ai maw, ken za ngei kai. Sia pan hehpihna thu gen nuam lo liang e. Gen nuam, a sungah si zut khin a cia bangbang na gamta hang. Si bek en a ci. Hi mai a mate, si bek en mai a, a sungah bang ci bel Pasian in thu na khen ni mate. Ken zong kei pan thu khen ni a, Pasian in hong koih. Ai hang, ei tel leh Pasian in hong telsak bang hiam cih leh, si i kong biangah i zutna ka leh pen a that ding vantung mite na kheng mawk hi. Amen. Tua i nuntakna maw, Lai Siangtho bang na ciang gupna pen ci, nang nupa nang le na innkuan ci hamtang ai maw. Tua ni tate khawng piangthak nai kei leh lungkia kei ni. Amen. Nang piangthak na ciang nang le na innkuan na ci mawk e. Insurance na om khin e. Amen. Amen. Tua pen Pasian hehpihna na hi mawk ai maw. Pasian i hehpihna taktak ai. Ken um ka hih ciangah, kei piangthak ka hih ciangah, hong piang lai ding ka tapa pen piangthak ding hi. Amen. Insurance pen Lai Siangtho sungah om ka mi. Nang na pua le nang le na innkuan ci, innkuan sungah piangthak nai lo omte zong, kei zong ka naute piangthak nai lo hi. Ang ka nu ka pa piangthak ka hih ciangah Lai Siangtho sungah insurance ahi, nang le na innkuan a ci, ko hong huam hi. Amen. Amen. Tua pen Pasian hehpihna na hi mawk hi. Amen. Pasian hehpihna i ut ut dan a gamta ding hi, Pasian hong maisak ding. Tua dan a ei mi sua tam lo kigen ta ai maw. Pasian hehpihna pen tua dan hi mawkmawk lo ai. Paul in bang na ci hiam cih leh Rom sungah, tua leh ci Pasian hehpihna a tam nang a mawhna sem ding ka hiam cih leh tua dan hi lo hi na ci mawk e maw. Paul mah in dongin, Paul mah in na gen kik ai maw Rom sungah. Mawhna a tam nang a ci e maw. I might be bound in grace ci. Cinopna, mawhna sungah ka om nang, mawhna tampi in hong tuam nang. Bang ci leh, na mawh laitak Pasian in hong hehpih ci pen na gen masa i ciangah mate. Tua leh hehpihna a tam nang a mawhna sungah om lai ding ka hiam ci e. Paul in amah le amah, tua ciang Paul in bangmah na dawng kik hiam cih leh, hi lo hi na ci mawk e. Amen. A telsiam na Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua ciang Topa Jesu zong a mawh laitakah a kimun nungaknu ci ziau ni maw, pasal nei hi ci gen lo ahih ciangin nungaknu Rome a lian 9 a kigenna sungah om mate, nen le cin. Mawh nei laitakah mi in man in suang tawh kideng lum ding hi ta mate. Tua ciang Topa Jesu in tua nu kiang bang na ci hiam cih leh, a thupi mahmah maw. Nang hong mawhsakte koi a om hiam ci. Om nawn lo mate. Bang ciang Topa Jesu in no lakah mawh nei lo nomah na deng masa un ci mawk e. Tun ei lakah dong ning ei. No lakah a picing pen 100% a perfect pen in na picingna hong gen vo ci leh, a gen ding kuamah kiom lo ai maw. Kha vei lamah kong gen ngei dan mah hun kha lai Jewish a kikhop laitaka kei hun zang ding e. Ken bang dan Pasian challenge den kei hiam cih leh, Topa na nasem dingah nong teel takpi a leh ka hun zat ni ding sim mi hong tamsak in ci den e. Zangkong kha wei ciana zong khat hun zang ding kisam in ang la lau pian e. Tua ni pen biakinn dim sitset e. Hun zang ding pa kua ci no kuaman thei lo. Ang ken Pasian bang gen kiam cih leh, Topa na nasem takpi dinga nong sap a leh mi dimsak in. Kha vei ciang mate i gen veve mi tam le nuam. Amen ci ni. Ei teci pang ni khat khawng om ciang cuang mawk le mate. Sinpi tuan lo. Lam a kai a diang kei in khat khawng pe a mai ang sei dei kei le zong sinpi tuan lo mate. Pasian in hong dawng e. Tua lamah Jewish a i kikhop lai. Tua lai bang ci leng Sia Sian Pui sanggam teng zong kikhawm e. Mi tam ci teka tam e. Tua ka hun zat ma ka lungsim sungah bang kizang nang bang picing a bang Pasian kammal gen ka lungsim sungah kei le kei kimawhsak nang om mawk e. A la zau zang ding hi kei ta zun la suak pian ta. Sia Kim in zong sam dek hi ta mawk e. Tua ka lungsim sungah ba ka mawhna teng ka gina lohna teng pen hong kipulak kei e. Tua Topa Kha Siangtho aw, hong maisak in maw. Kei nangma thu gen ding bek hi, keima thu gen ding hi ci Pasian in faksa suahtakna khat hong pia ziau e. Aw, kei a tungah kahto dingah ka gen ding pen kei thu hi lo, kei ginatna thu gen ding hi lo mate. Kei picin lohna thu zong gen ding hi lo, Pasian hoihna gen ding ci. Ka sungah Kha Siangtho khat hong guan ciang, hong ompih ciang pen sawtpi tak bang gen nong kai ve. Amen. Minute 40 bang gen kai ve tua ni. Bang ci kei nai en nen pawl kai ciang maw, tun zong mal tam pian dan mate. Pawlkhat zong na en ta ding nai ciang a. Cihnopna Pasian in hong ompih kiau mawk e. Tua kong thapiak nopna pawlkhat mate, pawlkhat bang ci dia, picing picing lo kong ci nai lo. Teci pang ciang maw, a tamzaw maw. Kong thapiak nopna ah Pasian ei tungah a hoihna tampi gen ni. En Pasian ei bangzah semsak ci i gen sang mate. Tua khiam ni inla maw. Pasian ei tungah bangzah ta hoih ci pen gen zaw ni. En khat vei ciang ken Pasian a ding tua sem, tua hing ci pen kitam gen kha zaw e. Tua khat pen ei kidop ding kisam. Bang ci leh en Pasian a ding bangzah sepsak ci pen mi na kikhel lo e. Ang Pasian in bangzah ta hong sepsak, ka gina lopi Pasian in hong it veve ci-a i gennate pen maw mi kikhelna hi. Amen. Bang ci Pasian in ama hoihna a genna sung bekah Pasian in Kha Siangtho in na sem mawk e. Jesu thu, Jesu hoihna thu a kigenna munah Kha Siangtho in na sem e. Ka cia ei hoihna Pasian a ding i sepsaknate khong i gen luat ciang maw Kha Siangtho in na sem zo lo e. Min kiphasak hong sa lele. Hun khatna worship seminar ka paina khat ah zong siapa pen Pasian hoihna gen nuam lua, a hang introduction seh thum thuah seh nih bang pen a Lai Siangtho sang kah lai, a lawmdangte sang amah thobai zaw. Thupi lo ka cihna hi lo ai maw. Thupi mah mate. Thobai zaw Pasian maipha ka zong naw, Lai Siangtho zong ka sim zaw ci. Amah sepna vive gen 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 ta ciangah a tawpna lamah Pasian hoihna a gen ding bang kiza nuam nawn lo e. Tua ci thei maw kei maw. Bang ci leh Satan in maw kiphatsakna pen hong guang ziau thei leh kileksa i sungah i hoihna i gen luat ciang e. Ai ha. Khatvei ciang teci khong kipang ziau in mate. A piangthak thei mahmah lo khat Pasian i hoihna mun, Pasian i itna mun hong piangthak in teci pang khong Pasian hoihna bang a gengen ciang pen ei zong sukha kei in mittui khong luang kei. Bang ci leh tua munah Jesu hoihna kigengenna munah Kha Siangtho in na sem. Amen. Ei hoihna khong i gengen ciang maw Kha Siangtho na sem thei lo e. Telsiam na Pasian in thupha hong pia ta hen. Tuan Jesu sisan bek hi. Amen. I suahtakna Jesu sisan bek hi. Hosana i cih theihna zong Jesu sisan bek hi. Michael ciang thawhkik ni nei ding hi hang. Jesu thokik a gupkhiatna um bek tham lo a, na lamdang khempeuh a piang theihna bulpi pen Jesu sisan hi. Amen. Amen. Si kibia lo. Mawhmai lo ci mawk e, amen. Tua hi in Jesu sisan thupi hi. Amen. Tun worship team ten mate pavai la Hosanna ki-ap kei ni la mate, phatna la tawh, praise la tawh so ziazia ni. Pavai la Hosanna Pasian tuuno tawh mate, phatna nei ni la vek mai-ah hong pai thei teng pai un la. Hosanna Pasian. Hosanna, Hosanna ci ziazia ni, amen.